Aku rindu makan perjamuan Paskah ini bersama kamu sebelum aku menderita. Aku beritahu. Aku tidak memakannya sehinggalah maksud perjamuan ini digenapi dalam kerjaan Tuhan. Kuduslah Engkau ya Tuhan, Raja semesta alam, yang menyebabkan pokok berbuah. Ambillah ini dan bahagikannya. Aku berkata kepadamu, aku tidak meminumnya sehingga Tuhan mendirikan kerajaannya. Kuduslah Engkau ya Tuhan kami, Raja semesta alam, yang menghasilkan roti dari bumi. Inilah tubuhku yang kuberikan untukmu. Buatlah ini untuk memperingati aku. Cawan ini perjanjian baru yang dimeteraikan dengan darahku, yang tercurah untukmu. Tapi lihat, tangan orang yang mengkhianati aku ada di sini juga. Anak manusia harus mati seperti yang ditentukan Tuhan, tetapi celakalah si pengkhianat itu. Tidak mungkin. Tidak mungkin. Mustahil. Siapakah pengkhianat itu, Tuhan? Yang terbesar di antara kamu menjadi yang termuda. Dan pemimpin mesti menjadi seperti hamba. Siapakah yang lebih besar? Yang duduk untuk makan? Atau yang melayani? Tentulah orang yang duduk. Tapi aku berada di antara kau sebagai pelayan. Kamu telah bersama aku selama ujian yang aku hadapi. Sebagaimana Bapakku telah memberi aku kuasa untuk memerintah, aku juga akan memberikan kamu hak ini. Kau akan bersama-sama aku dalam kerajaanku. Kamu akan duduk di atas takhta memerintah 12 suku Israel. Maka itu tiada pengkhianat. Simon, Simon, dengarlah. Iblis ingin menguji kamu semua. Seperti seorang peladang memisahkan gandum daripada sekamnya. Tapi aku berdoa untukmu, Simon, agar imanmu teguh. Apabila kau kembali padaku, kuatkanlah saudaramu. Tuhan, aku bersedia dipenjarakan bersamamu dan mati bersamamu. Aku beritahu engkau, Petrus. Sebelum ayam berkokok hari ini, engkau sudah menyangkal aku 3 kali. Bila aku mengutus kamu tanpa dompet atau kasut, adakah kamu kekurangan? Tidak, langsung tiada. Tapi sekarang siapa yang ada dompet mesti membawanya. Dan sesiapa yang tiada pedang menjual jubahnya dan membeli satu. Aku beritahu kamu, ada tertulis dalam kitab suci, dia dianggap sebagai penjahat. Dan apa yang tertulis tentang aku sedang digenapi. Lihat, di sini ada 2 pedang, Tuan. Itu cukup. Majelis ketua imam bermesuarat untuk mencari jalan membunuh Yesus. Lalu iblis merasuk Yudas Iskariot, salah seorang daripada 12 pengikut Yesus. Yudas bersubahat dengan ketua imam untuk memerangkap Yesus. Yesus pergi ke Bukit Zaitun untuk berdoa.
Berdoalah agar kamu tidak jatuh dalam pencobaan. Yudas Iskariot mengkhianati Yesus hanya karena 30 keping uang perak. Yesus tahu bahwa masa kematiannya semakin dekat dan dia berdoa. Bapa, jika engkau mahu, jauhkan cawan ini dariku. Tapi, janganlah kehendakku, melainkan jadilah kehendak-Mu. Seorang malaikat menjelma kepada Yesus dan menguatkan dia. Peluhnya menitis ke tanah seperti darah. Kenapa kau tertidur? Bangunlah. Berdoalah agar kau tak jatuh dalam pencobaan. Yudas, dengan ciumankah kau mengkhianati anak manusia? Tuan, bolehkah kami serang dengan pedang? Mari, tangkap dia. Sudahlah, Tuan. Mukjizat. Perlukah kau datang dengan pedang seolah-olah aku ini penjahat? Tiap hari aku berada bersama kamu di rumah Tuhan, tapi kamu tak menangkap aku. Tapi inilah waktu kamu bertindak. Bila kuasa kegelapan memerintah. Tangkap dia. Kawal dia baik-baik. Askar memperolok-olokkan Yesus sebagai raja orang Yahudi. Ini jubah yang dipakai oleh raja. Beritahu kami apa akan berlaku. Adakah engkau akan menyelamatkan kami, tuanku? Orang ini pun bersama Yesus. Puan, aku tidak kenal dia pun. Aku nampak mereka bersama. Hamba-hambamu. Macam mana rasanya hormati orang lain? Kau juga seorang dari mereka. Tidak, bukan aku.
Orang ini pasti bersama dengan Yesus, sebab dia juga seorang Galilea. Pergi dari sini. Aku tidak paham apa yang sedang kau cakapkan. Yesus berpaling dan memandang Petrus. Petrus mengingati perkataan Yesus, "Sebelum ayam berkokok hari ini, engkau telah menyangkal aku 3 kali." Tuhan, kami merayu agar Tuhan buatlah apa yang Tuhan ingini mengikut kekuasaan-Mu. Tuhan, yang mengampuni nenek moyang kita bila mereka bersalah, walaupun Tuhan marah terhadap mereka, Tuhan tidak memusnahkan mereka juga. Karena kasih Tuhan terhadap mereka dan perjanjian dan kesetiaan-Mu, Tuhan melepaskan mereka dari hukuman. Siapa pukul kau? Takaklah, siapa akan pukul kau? Hentikanlah. Bawa dia menghadap majelis. Pergi. Majelis agama, ketua imam berkumpul untuk menyual Yesus. Beritahu kami, adakah kau Mesias? Jika aku beritahu, kamu tidak akan percaya. Dan jika aku bertanya pun kamu tidak akan menjawab. Tetapi mulai sekarang anak manusia akan duduk di sebelah kanan Tuhan yang Maha Tinggi. Adakah kau ini anak Tuhan? Engkau yang mengatakannya. Siapa beri dia kuasa untuk mengatakan ini? Salah. Dia penghujat. Kita semua telah dengar apa yang dia kata. Kami akan bawa dia kepada Pilatus. Ya, bawalah dia. Jalan. Mereka membawa Yesus menghadap Pilatus, gubernur Rom yang paling ganas, yang telah menyalibkan beribu-ribu orang. Dan apa yang kamu mau? Pagi-pagi begini? Kami dapati dia ini menyesatkan orang kita. Dia menyebabkan kekacauan di rumah Tuhan. Apakah hukumannya? Hukum dia. Aku dapati orang ini tidak bersalah. Kami dapati dia bersalah. Dia menghasut orang supaya jangan membayar cukai. Mengaku dirinya Mesias, Raja. Raja? Kau raja orang Yahudi? Seperti katamu. Dia bermula dari Galilea dan sekarang tiba di sini. Di Galilea? Dia orang Galilea kah? Jika demikian, biarlah Herodes menghakiminya. Dia masih di Yerusalem kan? Bawa dia ke Herodes.
Siapakah kau ini? Siapa yang kau sebut pengikutmu? Ramai orang katakan kau boleh melakukan mujizat. Tunjukkan padaku. Tuanku, dia menyesatkan semua orang. Dia memanggil dirinya Raja. Orang ini Raja? Daulat tuanku. Pukul dia baik-baik. Bawa dia kepada Pilatus. Ini daerahnya. Dia tidak buat sesuatu yang setimpal hukuman mati? Jadi dia hanya dicambuk dan dibebaskan. Kau wajib melepaskan seorang tahanan waktu perayaan ini. Lepaskanlah Barabas. Ya. Dan bunuhlah orang ini. Bebaskanlah Barabas. Salibkan dia. Ya, salibkan dia. Kau, cambuk dia. Apalagi yang engkau tunggu, Pilatus? Salibkan dia. Hukum dia. Salibkan dia. Dia Yesus. Hukum dia. Salibkan dia. Salibkan dia. Kenapa kau menyiksa dia begini? Salibkan dia. Hukum dia. Tinggalkan dia. Dia itu Mesias. Hukum dia. Bunuh dia. Salibkan dia. Dia tak buat apa-apa. Hukum dia. Salibkan dia. Salibkan dia. Hukum dia. Hukum. Hukum dia. Salibkan dia. Hukumkan dia. Salib dia. Angkat dia. Tetapi mereka terus menjerit-jerit supaya Yesus disalibkan. Salibkan dia. Hukum dia. Maka Pilatus menjatuhkan hukuman mati ke atas Yesus dan melepaskan Barabas, seorang pemberontak dan pembunuh, lalu menyerahkan Yesus kepada mereka untuk disalibkan. Mundur! Mundur ke belakang! Mundur! Pergi dari sini! Jangan dekat dia! Mundur! Mundur! Pergi dari sini! Lapangkan tempat ini! Keluar! Kau ke tepi! Jangan berlaku sini! Berdiri! Berdiri! Kau? Siapa namamu? Simon dari Krede, Tuan. Mari ke sini. Hukum tali itu. Kau angkat dia. Cepat jalan. Mundur.
menangis si Tuan. Minumlah ini. Minum. Minumlah Tuan. Hai perempuan Yerusalem, jangan menangisi aku, tapi tangisilah diri sendiri dan anak-anakmu. Sebab jika perkara begini terjadi ketika kayu masih hijau, apa akan terjadi ketika ia kering? Tuhan tolong Tuan. Tuhan akan bantu kamu. Jalan! Ikut sini! Cepat! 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 Kau pergilah! Jalan! Ikut mereka! Cepat! Sekarang bergerak! Jalan! Cepat! Cepat! Kau pergi ke depan! Cepat! Teruskan lagi! Bangunkan! Kau ketukkan pusat itu! Longgarkan tali! Ampunilah mereka, Bapak. Mereka tidak tahu apa yang mereka buat. Dia telah menyelamatkan orang lain. Biar dia menyelamatkan dirinya. Ya, selamatkan dirimu. Jika kau Mesias, turunlah dari salib itu. Tunjukkanlah kami mujizatmu. Dan Yesus disalibkan di antara dua orang penjahat. Ini memenuhi nubuat nabi-nabi beratus-ratus tahun dahulu. Ini bukan coba biasa, ini coba ajaib. Lepaskan! Ini milik saya! Jangan Ini milik teriakkan! saya! Ini milik saya! Begini. Ini milik saya! Mari kita main untuk mendapatkannya. Mari kita Mari! 1, 4, 5, 3, 4, mari ini! 1, 4, 4. Kau yang bertua.
Kau mau buat apa dengannya? Papan tanda di atas kepala Yesus tertulis, "Inilah Raja orang Yahudi." Selamatkan dirimu jika kau raja orang Yahudi. Adakah kau Mesias? Selamatkan dirimu dan kami. Kau tidak takut Tuhan? Dia menerima hukuman yang sama seperti kamu, tapi dia tidak bersalah. Ingatlah aku, Yesus, apabila kau balik sebagai Raja. Aku berjanji padamu, hari ini kau akan bersamaku di Firdaus. Ketika itu hampir tengah hari, lalu kegelapan meliputi seluruh negeri itu selama 3 jam. Tirai yang tergantung di dalam rumah Tuhan terbelah 2 dari atas ke bawah. Bapa, ke dalam tangan-Mu kuserahkan rohku. Apabila ketua askar melihat apa yang terjadi, dia memuji Tuhan. Terpujilah Tuhan. Pasti dia ini orang benar. Yusuf dari Arimatia, seorang ahli majelis agama yang saleh, meminta kebenaran daripada Pilatus untuk menempatkan mayat Yesus ke dalam kubur, sebab hari Sabat hampir tiba.
Ampunilah kami mengikut mayat Tuhan kami. Semua dijemput. Tapi mari, hari Sabat hampir tiba. Pada hari Ahad, pagi-pagi lagi, mereka membawa rempah-rempah ke kubur. Mereka mendapati batu itu telah digulingkan dan mayat Yesus tidak ditemui. Kenapa kamu mencari dia yang hidup di antara yang mati? Dia telah bangkit. Ingatlah apa yang telah dikatakannya kepada kamu ketika dia masih berada di Galilea. Anak manusia akan diserahkan kepada orang berdosa, disalibkan, dan pada hari ketiga bangkit semula. Digulingkan. Kami masuk dan mayat Tuhan sudah hilang. Apa? Mayat Tuhan hilang? Dan kami lihat dua orang menjelma, melekat bersinar seperti matahari. Mereka berkata, "Kenapa engkau mencari dia yang hidup di antara yang mati?" Ini benar. Percayalah pada kami. Percayalah pada kami. Pergi dan tengoklah sendiri. Kubur itu kosong. Tuhan kita telah hilang. Petrus, percayalah pada kami. Yesus menjelma kepada dua daripada pengikutnya. Mereka balik dengan bangganya. Tuhan benar-benar bangkit. Dia telah menjelma kepada Simon. Kami tidak mengenal dia ketika di jalan. Tapi bila dia memecah roti, kami kenal dia. Di Emmaus, heran ya dia ke sana. Salam sejahtera. Kenapa kamu terkejut? Kenapa keraguan-raguan ada dalam pikiranmu? Lihatlah, tanganku dan kakiku. Dan lihatlah aku sendirilah ini. Peganglah aku supaya kamu tahu. Sebab roh tidak ada daging dan tulang seperti yang kamu lihat ini. Inilah yang telah kuberitahu padamu ketika aku masih bersamamu. Apa yang tertulis tentang aku di dalam hukum Musa dan surat-surat Nabi dan Mazmur harus digenapkan. Inilah yang tertulis. Mesias mesti menderita dan bangkit pada hari yang ketiga. Dan di dalam namanya, berita tentang pertobatan dan pengampunan dosa harus disampaikan ke seluruh bangsa, mulai dari Yerusalem. Kamulah saksi semua ini. Dan aku memberikan apa yang telah dijanjikan oleh Bapa padamu. Tapi kamu harus tunggu di Yerusalem, sehingga kuasa dari atas turun ke atasmu.
Tuhan memberkati dan memelihara kamu. Kepada aku telah diberikan semua kuasa di surga dan di bumi. Pergilah dan jadikanlah semua bangsa muridku. Baptislah mereka dalam nama Bapa, Anak, dan Roh Tuhan. Ajarilah mereka melakukan apa yang kutelah perintahkan. Dan ingatlah, aku menyertai kamu selama-lamanya sehingga akhir zaman. Amin. Dalam kitab suci, Tuhan menyatakan bahwa Mesias akan datang untuk menyelamatkan dunia. Kehidupan Yesus membuktikan bahwa dialah yang dikatakan oleh para nabi dahulu. Nabi Yesaya menubuatkan bahwa perawan itu akan mengandung dan melahirkan seorang anak. Beberapa abad kemudian, kelahiran Yesus telah menggenapi nubuatan itu. Kitab suci menyatakan bahwa anak kudus yang dilahirkan disebut anak Tuhan. Ini bermakna bahwa Yesus akan disebut anak Tuhan dalam pengertian rohania, bukan fisikal. Kita dapat melihat bagaimana dia menjalani hidupnya. Dia menyembuhkan orang sakit, mengampuni dosa mereka, dan membawa mereka kembali kepada Tuhan, dan berjanji kepada mereka tempat dalam kerajaan kekal. Dia memberikan dirinya sebagai korban atas dosa-dosa bagi pihak mereka dan kemudian bangkit mengalahkan maut. Yesus berkata, "Tidak seorang pun dapat mengambil nyawaku daripadaku. Aku menyerahkannya dengan rela." Kehidupan Yesus tidak setakat menggenapi tulisan-tulisan para nabi, tetapi mengesahkan kebenaran firman Tuhan. Para nabi menyatakan, "Firman Tuhan adalah sempurna. Firman-Mu ya Tuhan adalah kekal abadi." Yesus sendiri berkata, "Langit dan bumi akan berlalu, tetapi firman-Ku tidak akan berlalu." Yesus datang memberikan hidupnya kepada kita dalam segala kepenuhannya. Tapi ketika manusia tidak taat di Taman Eden dan mengikuti jalannya sendiri, maka ia dipisahkan daripada penciptanya. Kitab suci berkata, semua orang telah berbuat dosa, dan upah dosa ialah maut. Yang dimaksudkan adalah kematian secara rohani, terpisah dengan Tuhan selama-lamanya. Namun seperti Tuhan menyediakan domba jantan menggantikan tempat anak Abraham, Dia juga mengutus Yesus mati bagi pihak kita. Kehidupan, kematian, dan kebangkitannya telah memulihkan hubungan antara Tuhan dengan mereka yang mempercayai Dia. Sekarang, mereka yang mengikuti Yesus tidak hanya mengalami pengampunan dosa, tetapi diselamatkan dari hukuman kekal. Mereka juga diberi kepastian masuk surga dan hidup bersama-sama Yesus selama-lamanya. Kehidupan seperti itulah, serta bebas dari rasa bersalah dan kuasa dosa yang ditawarkan oleh Yesus pada hari ini. Bukan mengikut satu lagi agama, melainkan beriman kepada Yesus yang mengatakan, "Aku berdiri di hadapan pintu dan mengetuk. Sesiapa yang mendengar suaraku dan membukakan pintu, aku akan bersama-sama dengan dia." Ini bermakna kita kembali kepada Tuhan dan mempercayai Yesus masuk dalam hidup kita, mengampuni dosa dan menjadikan kita menurut kehendak-Nya. Tidak cukup hanya bersetuju secara pikiran maupun pengalaman emosi. Kita menerima Yesus melalui anugerah dengan iman sebagai tindakan kemahuan kita. Apabila seseorang sudah bersedia untuk menjadi pengikut Yesus yang adalah Mesias, mereka boleh bercakap dengan Yesus dalam doa yang mudah. Mungkin Anda sudah bersedia untuk membuka pintu hidupmu untuk Tuhan. Jika iya, Anda boleh mengikuti doa berikut ini dalam hati Anda. Tuhan Yesus, saya memerlukan Engkau. Terima kasih karena mati di salib untuk dosa-dosa saya. Saya mengakui dosa-dosa saya dan bertaubat.
saya membuka pintu hati saya dan menerima Engkau sebagai Tuhan dan Penyelamat. Terima kasih karena mengampuni dosa-dosa saya dan memberi hidup kekal kepada saya. Jadikan saya pribadi menurut kehendak-Mu, sebab saya menjadi salah seorang pengikut-Mu. Amin. Yesus berkata kepada pengikut-pengikutnya, "Domba-dombaku mengenal suaraku, aku mengenal mereka, dan mereka mengikut aku." Untuk mengalami hidup berkelimpahan yang Yesus janjikan, pengikut-pengikutnya harus bercakap kepada Tuhan setiap hari dalam doa dan membaca atau mendengar firman-Nya. Mereka menceritakan tentang Yesus dan bersekutu bersama dengan mereka yang mengasihi serta mengikuti Dia. Ingatlah akan janjinya yang indah. Semua kuasa di surga dan di bumi telah diberikan kepadaku. Aku menyertai kamu sentiasa sampai kesudahan zaman.